Tugana Uburundi kure, tumutegabira tubwire, aduha umurongo, avuze rimwe tuve gatanu. Ndayishimiye. Evariste Ndayishimiye, turi kumwe twese birashoboka. Ni Imana iduhagarikiye, turi kumwe nawe tutambika imbere. Ngira nkeze urugwaruka rwihaye igikorwa cyo guteza imbere igihugu muri ibi bihe by'akaruhuko. Kuruhuka ntibisigura yuko uca uryama. Na twebwe turi mu karuhuko twagatanga uyu no munsi, mugabo kuruhuka no guhindura. None iyo wiriwe uhagaze uvuze kugira uruhuke, kugira gute? Uca wicara. Wari wicaye mu kuruhuka urahaguruka. Ubu rero twari tumaze iminsi turi mu vyigwa, dukora ibikorwa bitandukanye turi mu biro. Ubu rero tugira dukora ibindi bikorwa bitandukanye turi mu matongo yacu, turi ku kibuga. None rero nukengurukira urugwaruka rwemeye kwitabira ibi bikorwa. Aha ndabona yuko rwaruka rwinshi ntirurarenza imyaka 20. Ni ukuvuga yuko hariho ibyo twebwe tubakurira twabonye mwe mutabonye, kandi ntidushaka yuko mwe rwaruka mwirengagiza ibyo byadushikiye kugira ngo ntimuze mwegere mwanjanjwa ngo nta kure kuri cyiza wafashe. Hariho icyiza rero twarose ubwa mbere, kuronka amahoro mu gihugu. Ngo nturekure icyiza wafashe. Aya mahoro ntimugire ngo yamyuka muri iki gihugu cyacu. Muri iki gihugu cyacu nimwabaza, nta myaka 10 yigera ihera tutagiye mu magume. None ubu nimuraba imyaka tumaze turi mu mahoro, mu mutekano. Nta kure kuri cyiza wafashe.